Oke, kali ini kita akan membahas tentang instalasi print untuk komputer dan mesin kopi Fuji Xerox DokuCenter S2320. Let's check this out. Selamat datang di Vanektro TV. Bersama saya Yugo. Dalam kesempatan kali ini saya akan memperagakan cara penginstalasian print pada komputer dan mesin fotokopi Fuji Xerox DC S2320 atau 2520. Bagaimana cara penginstalnya? Mari kita simak video berikut ini. Oke, sebelum masuk peragaan, saya akan memberitahukan equipment apa saja sih yang diperlukan untuk kali ini. Pertama, ada device yaitu komputer atau laptop. Lalu yang kedua ada mesin fotokopi itu sendiri tentunya. Dan yang terakhir, untuk menghubungkan device komputer atau laptop dan mesin fotokopi diperlukan kabelan. Lalu saya akan menjelaskan step by stepnya. Pertama, kita setting IP address antara komputer dan mesin fotokopi. Lalu kita colokkan kabelan ke kedua device tersebut. Lalu kita lakukan ping IP antara mesin fotokopi dan komputer. Setelah itu kita lakukan download driver. Lalu kita install drivernya. Dan terakhir kita lakukan test print pada komputer dan mesin fotokopi itu sendiri. Dan langsung saja kita ke peragaan untuk instalasi print berikut ini. Oke, pada mesin fotokopi Fuji Xerox DokuCenter S2320 ini, pertama-tama kita lakukan setting IP address pada komputer device yang kita gunakan. Pertama-tama kita ke menu control panel, lalu kita pilih network and internet. Setelah itu kita pilih network sharing center dan kita pilih change adaptive setting. Setelah itu kita pilih Ethernet, klik kanan dan kita pilih properties. Lalu kita pilih Internet Protocol version 4. Setelah itu kita pilih Properties dan kita centang checkbox Use the following IP address. Lalu kita masukkan IP address-nya 192.168.100.170. Lalu bila kita arahkan subnet max-nya langsung terisi otomatis. Lalu kita pilih default gateway-nya, kita isi 101 dan klik OK. Seperti ini. Selesai. Tinggal kita close saja. Lalu selanjutnya kita colokkan kabelan antara device mesin fotokopi dan device yang kita gunakan, yaitu komputer atau laptop. Setelah itu kita lakukan pengecekan IP address pada mesin dengan cara klik mesin status. Lalu kita pilih IP address, klik OK. Dan ini IP address yang kita dapatkan pada mesin secara otomatis. Langkah selanjutnya kita akan mendownload driver scanner pada website Vanektro di www.vanektro.com. Seperti ini tampilannya. Kita pilih download area. Pada laman download ini kita pilih driver printer untuk mesin fotokopi Fuji Xerox DC S2320 ini.
Di sini pilihannya ada untuk Windows 10, Windows 8.1, 8, 7, dan XP. Di sini kita pilih Windows 8.1 dan tunggu proses downloadnya hingga selesai. Jika proses downloadnya sudah selesai, kita klik kanan, lalu klik tampilkan dalam folder, dan seperti ini drivernya. Oke, kali ini kita akan melakukan instalasi print menggunakan CD driver yang telah tersedia dalam paket pembelian. Pertama-tama kita ke menu kontrol panel, lalu kita pilih hardware and sound, dan kita pilih device and printer. Seperti ini. Lalu kita pilih add a printer. Di sini langsung terlihat device-nya yang telah terhubung oleh komputer. Di sini ada Fuji Xerox Logo Center S2320 ini. Kita klik dan lalu klik next. Lalu selanjutnya klik have a disk. Lalu kita browse. Di sini kita pilih driver CD ya. Ada Autoron atau FXHBLAL. Bebas, kita pilih yang mana saja. Klik open, lalu klik OK. Klik mesinnya dan klik OK, lalu di sini kita pilih replace karena tadi kita sudah mencobanya. Klik next lagi. Lalu klik next saja. Dan kita akan print a test pack. Seperti ini notifikasinya. Di layar panel dan pada indikator lampunya. Dan ini adalah hasil printnya. Bagaimana? Mudah sekali, bukan? Terima kasih telah menyaksikan video kami. Jika Anda menyukai video seperti ini, jangan lupa like, share, dan subscribe. Apabila ada keluhan dengan mesin fotokopi Anda, silakan tulis komentar di kolom komentar agar kita jadikan bahasan untuk video berikutnya. Untuk info lebih lanjut, silakan kunjungi website kami di bawah ini. Oke, terima kasih, sampai jumpa dan selamat mencoba.